Namai gu Zeme nsa. Harnaaz Sandhu ne 2021 Miss Universe of the World lu de lei ze kacheu lei. Harnaaz Sandhu ze film actress Punjabme lei ze kacheu lei. 1994 ne chu ze 2002 ria ge Miss Universe lube India ge hangna runne lei cheu lei. Railangbe 1994 ge lube Sushmita Sen zai pakenabe ge Lara Dutta ne lu de lei ze kacheu lei. Kakane 2021 ge Miss Universe lu kedaibe Harnaaz Sandhu ne Indiame zi tew ndiai kedai de lei ze sa lei. Na zai refined oil ntane pei lei ze sa lei zai heavy ration card bam leine ze hangâ KG 5 ze extra pei lei zai India bebam sangne ge KG 5 extra heavy namai keu ne chu ze March ria heavy ntane KG 5 pei sua gu lei ze sa lei. Nzenai kunta kang 24 gu COVID-19 Omicron variant hera ret gu update. India ge kunta kak 24 lung gene 7,774 COVID-19 case pat lei ze sa lei. Zai India ge hera ret Omicron variant COVID-19 hera ret ze kilangbe Kerala lei ze kacheu lei. Chuna Kerala ge total active bambe 3,777 lei ze kacheu lei zai ziemmena 34 gume chai di de lei ze sa lei. Kanchuakbe ziegene namai gu Marasam Zeme nsa update tew ri di de lei, kanggia ze lun gai ra de lei. Zai pechâng kena pie bam rangge share lai zai subscribe tew gai lau. Zai namai gu Marasam â aigene luai gai de lei.